Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ ентешӗмӗрсем! Ҫав тери хавас сирӗнпе тӗл пулма. Добрый день, дорогие друзья! Акӑ тинех ҫитрӗ эсир хавхаланса кӗтнӗ Никрут юрри республикӑри салтак юррисен пӗрремӗш фестивалӗ тата конкурсӗн гала-концерчӗ. Паянхи куна ахальтен суйласа илмен, паян пурте пӗлетӗр чӑваш чӗлхин кунӗ. Уяв ячӗпеле сире! Ҫавӑн пекех кӑҫал пӗтӗм тӗнче Тӑван ҫӗршыв Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 70 ҫул ҫитнине уявлать. Ҫак сумлӑ, пӗлтерӗшлӗ уявччен вунтӑватӑ кун тӑрса юлчӗ. Паянхи гала-концерта шӑпах Чӑваш чӗлхин кунне тата Ҫӗнтерӳ кунне халаллатпӑр. Уява йӗркелекенсем Хусанти чӑвашсен ентешлӗхӗ, Сувар хаҫат тата Петӗр Хусанкай ячӗллӗ культура центрӗ, вӗсене пулӑшакансем Татмедиа акционерлӑ общество, Фуджи фильм фотосалон, Азамат пултарулӑх студийӗ, ЮТВ телеканал, Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ тата Халӑхсен туслӑхӗн ҫурчӗ. Пысӑк тав вӗсене пурне те. Ҫапла, Ҫӗнтерӗве туптанӑ ветерансен йышӗ шел пулин те ҫулран-ҫул сахалланса пырать. Эпир вӗсен ачисем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем вӗсен умӗнче хӑюлӑхшӑн, чӑтӑмлӑхшӑн, ырӑ кӑмӑлӗшӗн, тӑван ҫӗршыва пӗр вӗҫӗмсӗр юратнишӗн. Эпир ҫӗнтеретпӗр тесе хӗрӳллӗн ӗненнишӗн ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр. Вӑрҫӑ кашни ҫемьерех тарӑн суран хӑварнӑ 27 миллион ҫын пуҫне хунӑ. Хӗрхенмен вӗсем хӑйсен пурнӑҫне пулас ӑрусен телейӗ тесе. Пирӗн халӑхӑн та нумай-нумай мухтавлӑ ывӑлпа хӗрӗ ҫара кайнӑ. Вӗсенчен кашни тӑван килӗнчен салтак юрри юрласа хулпуҫҫи урлӑ янӑ алшӑллипеле сула-сула тухса кайнӑ. Ҫавӑнпа та пирӗншӗн ҫак юрӑсем ҫав тери пӗлтерӗшлӗ. Паянхи кунччен ялсенче те яшсем ку йӑлана ҫирӗп тытса пыраҫҫӗ. Ҫапла вара Никрут юрри пӗрремӗш республикӑри конкурс фестиваля уҫӑлнӑ тесе пӗлтеретпӗр. Первый республиканский фестиваль рекрутской песни объявляется открытым, и у нас сразу же почетные гости. Здравствуйте, дорогие друзья! Действительно, сегодня республика встречает дорогих гостей. У нас в зале председатель Государственного совета Республики Татарстан Фарид Хайрулович Мухаметшин и глава Республики Дагестан Рамазан Гаджимурадович Абдулатипов. Дорогие друзья, вы нас извините, мы тут с большой делегацией Республики Дагестан, но не могли обойти вниманием вот этот фестиваль, песенный фестиваль чувашского народа, который проходит в эти выходные в Доме дружбы. Я, пользуясь случаем, хочу, во-первых, приветствовать всех наш, наших чувашских друзей, а, сказать, что национальная культурная автономия Чуваш самая активная. Рамазан Гаджимарович, одна из самых активных, одна из самых крупных, сплоченных, дееспособных таких национально-культурных автономий, которая в Республике Татарстан разбросана по всему Татарстану и много компактно проживающих чуваш в различных сельских населенных пунктах. Мы вас приветствуем, а я, знаете, с гордостью хочу сказать, это не просто глава Республики Дагестан Абдулатипов Рамазан Гаджимурадович, он политик международного масштаба, российского масштаба, и послом чрезвычайным полномочным был от России в разных странах. Но самое для нас важное вот в этом доме, я скажу, что он долгие годы очень успешно возглавлял Ассамблею народов Российской Федерации. Создавал ее, традиции закладывал этот человек, и мы всегда к нему с уважением относились. Он сегодня в нашей республике был принят президентом Рустем Нургалевичем Минихановым. А сегодня решил познакомиться с Ассамблеей народов нашей республики, с Домом дружбы. Давайте поприветствуем, а я прошу несколько слов его сказать. Спасибо, уважаемый Фарид Хайруллович, что мы Ассамблею народов Татарстана создавали совместно. И Ассамблею народов России мы составляли вместе. И Фарид Хайруллович был заместителем председателя Ассамблеи народов России. Но это были наши усилия по выявлению, использованию богатейшего потенциала дружбы, который заложен в наших народах, российских народах. Многие говорят, что дружба народов придумали коммунисты. Значит, дружба народов была тысячелетием. И в Дагестане говорят, что на дружбе народов держится мир. И я очень рад, что чуваши нашли свое место в Татарстане. И самое главное, что татары, руководство Татарстана, и президент, и председатель парламента, и другие люди нашли место для чувашей в самом Татарстане. То, что вас не держат где-то на стороне, а наоборот, вы в центре всех этих событий, всех дел, над которыми работает Татарстан. Татарстан – это одна из успешно развивающихся республик, у которой мы учимся. Мы учились у Минтимера Шариповича, сейчас учимся у Рустема Нургалиевича. И в этой учебе всегда присутствует рядом Фарид Хайруллович. Так. И мой старый друг, где бы я не был, он всегда оказывал внимание и мне, и там, где я оказывался. Поэтому я хочу вас поздравить с тем, что вы собираетесь, тем, что вы живете в мире и дружбе, тем, что вы способны говорить доброе слово не только своему народу, но и народам, с которым вместе вы живете. Это дружба народов, это категория, нравственная категория, даже не политическая, а именно нравственная категория. Поэтому мы должны возрождать эту нравственность, мы должны возбуждать добрую память, которая есть у наших народов, и сплачиваться в единый многонациональный российский народ. Я еще раз хочу поблагодарить руководство Татарстана за то, что они создали такой красивый дом, за то, что в этом доме нашли место для каждой национальности. Еще раз вас поздравляю, всех вам благ. Спасибо большое. Ну, хорошего, приятного общения сегодня здесь. Вообще уникальная вещь. Песенный фестиваль песен. У каждого народа есть такие, у русского, татарского, чувашского, мордовского, марийского, с которыми провожали в армию на службу. Когда-то на фронт провожали со слезами, помните? Это величайшая традиция. Вот я одну песню знаю, которую мой отец в 1939 году призывался на службу в армию, в 1941-м заканчивал, но не смог завершить, потому что началась война, еще 5 лет отслужил. Но песню, с которой провожали их, значит, теплушку из Бугульмы, со станции, железнодорожной станции Бугульма, в Татарии тогда, он на всю жизнь запомнил, с этой песней из армии живым, из фронта живым вернулся. Телеграм баганасы дигән бер җыр татарларның бар, истә булса. Я думаю, сегодня у вас приятный вечер таких песен и воспоминаний. Доброго здоровья вам! Итак, всем ветеранам и героям войны, ветеранам тыла посвящается. Во-первых, среди нас сегодня присутствуют уважаемые люди, ветераны. Я отдельно для них попрошу аплодисменты. Давайте поприветствуем. Вам низкий поклон, долгих лет жизни. И гала-концерт первого республиканского фестиваля рекрутской песни по праву открывают дети. Именно ради их будущего воевали наши деды и прадеды. Мне конкурса чи малтанах телейлӗ ачасем уҫма тивӗҫ пулчӗҫ, тархасшӑн кӗтсе илетпӗр. Сцена ҫинче Кивӗ Йӗлмелӗнчен килсе ҫитнӗ пулас салтаксем. Никрут ташшипеле. Кӗтсе илетпӗр. Реки, горы и долины, Сквозь пургу огонь и черный дым. Мы вели машины, объезжая мины, По путям дорогам фронтовым. Одна дорожка фронтовая, Не страшна нам бомбежка любая, А помирать нам рановато. Есть у нас еще дома дела, А помирать нам рановато. Есть у нас еще дома дела. Путь для нас к Берлину, между прочим, Был, друзья, нелегок и не скор. Шли мы дни и ночи, трудно было очень, Но баранку не бросал шофер. Путь дорожка фронтовая, Не страшна нам бомбежка любая, А помирать нам рановато. Есть у нас еще дома дела, а помирать нам рановато. Есть у нас еще дома дела. Может быть, отдельным штатским лицам эта песня малость невдомек. Мы ж не позабудем, где мы жить не будем, Фронтовых изъезженных дорогах. Путь дорожка фронтовая, Не страшна нам бомбежка любая, А помирать нам рановато. Есть у нас еще дома дела, помирать нам рановато. Есть у нас еще дома дела. Ҫарӑмсан районӗ Кивӗ Йӗлмел ялӗнчен килнӗ маттур пулас салтаксем алӑ ҫупатпӑр. Хисеплӗ кураканӑмӑрсем, паян ачасен, ҫитӗннисен пултарулӑхне сумлӑ та хисеплӗ жюри хаклать, ирӗк парсамӑр паллаштарма. Чи малтанах Петӗр Хусанкай ячӗллӗ Хусанти чӑваш центрӗн председателӗ Валерий Казаков. Хусанти чӑвашсен ентешлӗхӗн президенчӗ Александр Саиткин. Тутарстанра тухса тӑракан Сувар хаҫатӑн тӗп редакторӗ Константин Малышев. Фуджи фильм фотосалон директорӗ Виктор Гудков. Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ юристӗ Александр Оганев. Техник Универсал фирмӑн генеральнӑй директорӗ Валерий Сандимиров. Мисс Татарстан студийӗн директорӗ Сильвия Чаркина. КАМАЗ уҫӑ акционерлӑ обществӑн генеральнӑй директорӗн советникӗ Анатолий Самаренкин. Раҫҫей Федерацийӗн парашют спорчӗн президенчӗ пирӗн ентеш Сергей Серендеев. Раҫҫей ФСБ авиацийӗн генерал-лейтенанчӗ Дубасов Александр Константинович. Юрӑҫ, композитор Хусан чӑвашӗсем ушкӑн ертӳҫи Алексей Наумов. Тутар Республикин халӑхсен ассамблейин ӗҫтӑвком председателӗ Николай Владимиров. Тутар Республикин халӑхсен ҫурчӗн директорӗ Ирек Шарипов. Ҫавӑн пекех Леонтьев Александр Васильевич Хусанти энергетика университечӗн проректорӗ. Тавах сире! Чӑнах та, Никрут юррисен историйӗ ҫав тери кӑсӑк. Ӑсчахсем пӗлтернӗ тӑрӑх, вӗсем 18-мӗш ӗмӗрчченех йӗркеленнӗ. Ҫамрӑксем, яшсем 25 ҫуллӑха хӗсмете кайнӑ. Ҫавӑнпах-тӑр юрӑн кашни йӗркинче, сӑмахӗнче ырату, уйрӑлу туйӑнать. Салтака ӑсатнӑ чухне юрӑсем, йӑла-йӗрке кашни ялтах тӗрлӗрен. Ҫапах та халӑхӑмӑрӑн пӗтӗм этнографи ушкӑнӗнче пӗрпеклӗхсем те сахал мар. Тӗп вырӑнта яланах тӑвансем, ял тӑрӑх ҫӳрени, атте-анне пилӗ, ҫемьепе, тӑвансемпе, ял-йышпа сыв пулашни. Йӑла-йӗрке апачӗ ҫаврака ҫӑкӑр, чӑкӑт, вир е тул пӑтти. Итак, история рекрутской песни насчитывает много-много веков. У каждой деревни есть свои различия, но в целом всех они нас объединяют. Для вас фрагмент. Сирӗн умӑрта Ҫӗпрел районӗнчен килсе ҫитнӗ хула ҫырминчи Ҫӑлкуҫ фольклор ансамблӗ ертӳҫи Портнова Клавдия Петровна Кацелиха. Ача кӑна вӗт-ха вӑл пирӗн. 18 анчах тултарчӗ. Ача ҫуралсанах калаҫҫӗ, ваттисен сӑмахӗсем пулнӑ. Салтака кайма юрӑхлӑ пултӑр теҫ. Питӗ ҫӑмӑл шухӑшпа калаҫатӑн эсӗ. Кума, килес. Кума, аппа, тавах сире. Пирӗн Мӗне килен, йӗрсен те нимӗн те тӑваймӑн. Килеш пулин виҫӗ кун хушши юрласа ҫӳреҫҫӗ. Кун калаҫни ывӑл ача ҫуралсан салтака юрӑхлӑ пултӑр, хӗр ача ҫуралсан вара качча кайма юрӑхлӑ пултӑр тенӗ. Ҫапла, ҫапла. Сывлӑх пулсан киле ҫаврӑнса Хура ҫулҫи ӳкрӗ, ой, пуҫ ҫине хурӑн ҫулҫи ӳкрӗ пуҫ ҫине. Атте-анне ан йӗр татӑлса, сывлӑх пулсан киле ҫаврӑнса. Вунсаккӑра ҫитсе эпӗ чух, вунсаккӑра ҫитсе пынӑ чух, 17 ҫулхи сар кӗшӗл юлать, эп киличчен вӑл ҫук пулать. Илтӗр, вырнаҫӑр сӗтел хушшине. Каяс ҫумӑрсем питӗ инҫе, ачасем, ҫиет. Хӑналанӑр, ачасем. Хӑналанӑр. Икке ӑҫта каясси палли тата. Ӑҫта каясси паллӑ мар-ха. Никит, хурӑнташсем патне пурин патне те кӗтӗр-и? Пурин патне те кӗтӗмӗр. Мансан юлччӑр, сума-сума педагогсан тухтӑр. Никит сана ҫыртарас-ха куна кунтан ӑшурине. Тав та пуҫ. Никит, хӗресной ывӑлӑм. Эпӗ сан валли акӑ ашӑл тӗрлерӗм. Эсӗ манӑн виҫҫӗмӗш хӗресной ывӑл. Иккӗшӗ питӗ лайӑх кайса килте салтака. Эсӗ те вӗсен ятне ан яр, аҫу-аннӳ ятне ан яр. Чыслӑ та мухтавлӑ кайса килмелле пултӑр. Ҫапла пултӑр, Сӗт ҫапла. ҫулӗпе кайса, ҫу ҫулӗпе килмелле пултӑр ачам. Тавтапуҫ. Никит, ывӑлӑм, асатте-асаннесен йӑлипе пӑтӑ пӗҫертӗм. Ҫак пӑтта кайиччен ҫисе кай-ха. Эсӗ те ҫи, ачасем. Аннема пӗҫернӗ, эсир пӑтти, аннема пӗҫертӗн пир пӑтти. Мӗнпур ял-йыш пырӑр ӑсатма, ҫак минутра тухса каймалла. Анне ҫиес килмест, ой, мӗн тӑвас, анне ҫиес килмест, мӗн тӑвас. Мӗнпур ял-йыш пырӑр ӑсатма, ҫак минутра тухса каймалла. Ывӑлӑм, ах, ҫӑкӑр сӑмсине те касса пӑрах-ха. Лайӑх енне ӳксен лайӑха теҫҫӗ. Тыт-ха, ывӑлӑм, ҫӗҫҫине, сӑмсине касса пӑрах. Хӑш еннелле ӳкрӗ? Лайӑх енне ӳкрӗ. Питӗ лайӑх. Мухтав турӗ. Лайӑх енне ӳкрӗ. Лайӑха пултӑрччӗ ӗнтӗ. Ывӑлӑм, ҫак укҫине те утса пӑх-ха, хӑш еннелле ӳкет-ши? Хӑш енне ӳкрӗ-ши тата укҫи? Лайӑх енне ӳкрӗ. Пичче енне ӳкрӗ. Мухтав турра, пичче енне ӳкрӗ. Ывӑлӑм, ҫак ҫӑкӑрне те, укҫине те эс киличчен тун кӗтессине пуҫтарса хурӑп. Эсӗ киличчен лайӑх кӑна выртчӑр, сана кайла кӗтсе илччӗр. Ҫапла. Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ ял-йышсем! Ял пуҫлӑхӗ те килсе ҫитнӗ иккен. Тавах турра. Эп сана хамран парне парас-ха кучченеҫ. Салтакра. Ырӑ пулӗ. Астӑвап-ха, аҫупа пӗр шкулалла эпӗр. Вӗреннӗ пӗрле. Вӑл та салтака лайӑх кайса килчӗ, тетӳсен те лайӑх кайса килчӗҫ. Сана ак Хула ятне ямалла ан пултӑр. Ҫавсемпех лайӑх служба туса савӑнмалла пултӑр. Эсир каланӑ пек пултӑр. Ҫапла пултӑр. Эсир каланӑ пек пултӑр. Никита ывӑлӑм, сӗт ҫулӗпе кайса хӑйма ҫулӗпе килмелле пултӑр. Ҫыру ҫыр, тӑвансене ан ман. Каялла килне таврӑн, ывӑлӑм. Ашшӗ хӑйне эсӗ калать. Ывӑлӑм, сана аннепе иксӗмӗр ӳстернӗмӗр. Ҫыру ҫырман ман ывӑлӑм. Лашине те кӳлнӗ, сӗлӗ панӑ, лашине те кӳлнӗ, сӗл панӑ. Мӗнпур ял-йыш пырӑр ӑсатма, ҫак минутра тухса каймалла. Анне каяс килмест, Ой, мӗн тӑвас, анне, каяс килмест, мӗн тӑвас? Мӗнпур ял-йыш пырӑр ӑсатма, ҫак минутра тухса каймалла. Ваш-ваш кӑна, ваш-ваш, ой, ҫил вӗрет, ваш-ваш кӑна, ваш-ваш ҫил вӗрет. Мӗнпур ял-йыш пырӑр ӑсатма, ҫак минутра тухса каймалла. Алена! Алена, манӑн кайма та вӑхӑт ҫитрӗ. Кӗтсе ил мана, Алена. Акӑ, сан валли асӑнмалӑх тутӑр тӗрлерӗм. Манса ан кай ӗнтӗ эс мана. Ҫыру ҫыр, эпӗ те ҫырӑп. Икӗ ҫул вӑл ним мар иртсе кайрӗ. Тавах. Ах, Никита, чипер ҫӳре. Ырӑ чипер. Хусантан Ҫӗпреле, ой, хут ҫӳрет, Хусантан Ҫӗпреле хут ҫӳрет. Мӗнпур ял-йыш пырӑр ӑсатма, ҫак минутра тухса каймалла. Сартункаран илтӗм, ой, шур путек, сартункаран илтӗм, шур путек. Мӗнпур ял-йыш пырӑр ӑсатма, ҫак минутра тухса каймалла. Шӑмне илсе усӑ, ой, курас ҫук, шӑмне илсе усӑ курас ҫук. Мӗнпур ял-йыш пырӑр ӑсатма, ҫак минутра тухса каймалла. Анне каяс килмест, ой, мӗн тӑвас, анне каяс килмест, мӗн тӑвас? Мӗнпур ял-йыш пырӑр ӑсатма, ҫак минутра тухса каймалла. Ан суйланӑр, ҫапла пулмасӑр. Ҫакӑнта сире паян пӑрахса хӑвармастпӑр. Чӑваш йӑлине йӗркине пӑсмастпӑр. Килӗрен киле ратнере хӑналанса ҫӳремелле паян. Тавтапуҫ сире, кума. Аппа, тавтапуҫ сире. Ҫакӑн пек пире сума сунӑшӑн, вырӑна хунӑшӑн тавтапуҫ сире. Ҫапла пӗрле пурӑнаҫҫӗ. Тӑван хулалла туртать тет. Э, самани кӑна лӑпкӑ тӑтӑр ӗнтӗ. Ҫапла пултӑр. Пире вӑрҫӑ кирлӗ мар, вӑрҫӑ ан пултӑр. Яланах сарӑ хӗвел ялкӑштӑр. Ҫапла пултӑр. Ҫапла Ҫӗпрел районӗ хула ҫырми ялӗнче артистсем пулесси авалта Никрут юррисемпе. Хӑш-пӗр хӗрарӑмсен Никрут юрри юрлама юрамасть теҫҫӗ, анчах та тӗрлӗ ҫӗрте пурӑнакан чӑвашсем каланине. Илтсен эпир ку сӑмахсемпе килӗшмесен те пултаратпӑр. Тӑван ҫӗршывӑн аслӑ вӑрҫине хӗрсене ӑсатни те пулнӑ, вӗсем вара яшсем пекех карталанса тӑрса ял тӑрӑх ҫӳренӗ, тутӑр сулланӑ, тӑванӗсем патне кӗнӗ, пӗтӗм йӑлана пӑхӑнса салтак юрри юрласах ӑсатӑннӑ хӗсмете. Апла пулсан Ҫӗнӗ Шуҫӑм районӗнчи Чӑваш Шупашкарӗнчи Носковсен ҫемйине чӗнетпӗр сцена ҫине, тархасшӑн кӗтсе илетпӗр. Ҫӗнӗ Шуҫӑм районӗ, Чӑваш Шупашкар килнӗ артистсем. Теччӗ районӗнчи Ҫармӑс ялӗнчи арҫынсен ушкӑнне йыхравлатпӑр. Тархасшӑн кӗтсе Теччӗ районӗнчи Ҫармӑс ялӗнчи маттур та пултаруллӑ арҫынсен ушкӑнӗ. сирӗн пулчӗ. Паллах, паянхи гала-концерта республикӑри чи пултаруллӑ юрӑҫсем хутшӑнаҫҫӗ, анчах та эпӗ уйрӑмах Пӑва районти элчелсем юрра ӑста тенине илтнӗ. Суйлав турӗнче чуна пырса тивмелле юрланӑччӗ вӗсем. Элшелӗнчен килсе ҫитнӗ Валерий Морозова сцена ҫине тухма ыйтатпӑр. Кӗтсе илетпӗр акӑ вӑл купӑс сӗтеле. Нашӑн сире сӑмах. Анне ӗҫтеши варна, анне ӗҫтеши варна, анне ӗҫтеши варна, анне ӗҫтеши варна. Ҫывӑрнӑ та тӗлӗ курнӑ, хура ҫырла пуҫтарнӑ. Ҫывӑрнӑ та тӗлӗ курнӑ, хура ҫырла пуҫтарнӑ. Хура ҫырла пуҫтарни вӑл салтака каясса, хура ҫырла пуҫтарни вӑл салтака каясса, хура ҫырла татса ҫимесӗр ярсе юласса. Хура ҫырла татса ҫимесӗр ярсе юласса. Патти вишня ҫуне сапнӑ ҫиес килмест ман анне. Патти вишня ҫуне сапнӑ ҫиес килмест ман анне. Лашине кӳлӗне ҫавӑрса тӑратнӑ каяс килмест ман анне. Ҫавӑтне кӳлӗне ҫавӑрса тӑратнӑ каяс килмест ман анне. Анне уҫла хапхана, атте халашана. Анне уҫла хапхана, атте халашана. Ӑсатса ярса кӗтсе илер хар юратнӑ ывӑла. Эпир каяс ҫулсем ҫинче ҫухрӑмсерен чуюва. Эпир каяс ҫулсем ҫинче ҫухрӑмсерен чуюва. Чуювасем пичетлӗ, пирӗн кунсем хисеплӗ. Чуювасем пичетлӗ, пирӗн кунсем хисеплӗ. Ҫавра килнӗ варринче савӑнса ишеймерӗм. Ҫавра килнӗ варринче саврӑнса ишеймерӗм. Ҫак хула пекӗшӗнче савӑнса ишеймерӗм. Ҫак хула пекӗшӗнче савӑнса ишеймерӗм. Кайӑпӑр та килӗпӗр, Атӑлта шыв пӗтмесен. Кайӑпӑр та килӗпӗр, Атӑлта шыв пӗтмесен. Сывлӑх пулсан таврӑнӑпӑр, ҫиме ҫӑкӑр пӗтмесен. Сывлӑх пулсан таврӑнӑпӑр, ҫиме ҫӑкӑр пӗтмесен. Валерий Морозов, Мотор. Во всех рекрутских песнях воспевается надежда на скорое возвращение домой с поля боя после армии. В этом отношении они все одинаково звучат. Йӗкӗтсем вӑрҫӑ хирне тухса кайсассӑн вӗсене хӗрӗсем кӗтсе юлнӑ, тунсӑхласа ҫитнӗскерсем, паллах, юрӑсем шӑрантарнӑ. Ҫавӑн пек вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче ҫуралнӑ юрӑпала сире Аксу районӗнчи Ҫӗнӗ Аксури Шанчӑк вокал ушкӑнӗ паллаштарӗ. Ертӳҫи Елена Геннадьевна Охотникова. Кӗтсе илетпӗр. Аттесем вӑрҫа тухса кайсассӑн тӑлӑх юлнӑ ҫамрӑк аннесем. Ҫӗршыва аттепе сыхламашкӑн ӑсатаҫҫӗ ывӑлне вӗсем. Ҫӗршыва. На сцене самые юные участницы гала-концерта детский танцевальный коллектив театра танцев «Сембель». Руководитель Диана Зайнулина. Наши бурные аплодисменты! Это, безусловно, победа. Девочки, мы вас еще раз приглашаем на эту сцену. Смелее, смелее, смелее. Ваши, ваши аплодисменты. Итак, от комитета республиканского конкурса чувашской рэперской песни Никот Юрви объявляет благодарность Айне Минулиной, солистке детского танцевального коллектива «Сембель». Аплодисменты. Также благодарность Софье Малышевой, солистке коллектива. Аплодисменты. Спасибо, девочки. Спасибо огромное. До свидания. Пока. До скорых встреч. Тебе. Мана ҫакӑн пек ачасемшӗн вӗсен куллишӗн, вӗсен ташшишӗн пирӗн асатте, аттесем хӑй умӗнче паттӑррӑн ҫапӑҫнӑ та. Ӑсату йӑли атте-анне килӗнчен пуҫланнӑ, унта тӑванӗсем, юлташӗсем пухӑннӑ. Ҫӗнӗ сӑра пички уҫса пӗрремӗш куркине Никрута панӑ. Лайӑх кайса килме суннӑ. Апат ҫинӗ хыҫҫӑн Никрут тантӑшсемпе пӗрле салтак юрри тӑсса янӑ. Ҫак юрӑсене вара ялтан тухса кайичченех юрланӑ. Малла сире Ҫӗпрел районӗнчи Ҫӗнӗ Уписен Родничок вокал ушкӑнӗн пултарулӑхӗпе паллашма сӗнетпӗр. Тархасшӑн ертӳҫи Тутар Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Людмила Петровна Сердцева. Килӗр, килӗр, ҫакӑ аслӑ урама! Килӗр, килӗр, пирӗнпелен выляма! Килӗр, килӗр! Пурте пуҫтарӑнса ҫитрӗҫ пулмалла. Ҫапла, ҫапла. Атьӑр вӑйӑ выляса илетпӗр. Мӗнле? Детская вокальная группа «Родничок», Красновский район. Ҫапла пирӗн халӑхра Никрут юрӑсем тӗрлӗрен. Тӑвалла хӑпарни валли те, кӗпер урлӑ каҫнӑ валли те, кашни урам кукри валли те тӗрлӗ Никрут юрри пулнӑ. Салтак юррисене ытти халӑхсем юрлани те паллӑ, хӑш-пӗр ҫармӑссен, ирҫе, мӑкшӑсен, тутарсен вӗсем упранса юлнӑ. Анчах та паянхи кун тӗлне ҫак юрӑсене чӑвашсем пек упраканни урӑх ҫук тесен те тӗрӗс пулать. Нурлат районӗнчи Уксӑмлӑ ялӗнчен килнӗ Геннадий Ендиряков хӑйсем патӗнче упраннӑ юрӑсемпе сире савӑнтарасшӑн. Тархасшӑн, акӑ сирӗн Геннадий Ендиряков. Чупса тарӑнта айшыва хӗрне, ох, юрне шаласа тӑкса та Юрне шаласа тӑкса та Ӑшӑм чунна енне те выртса ӗҫрем, ох, сӗлкӗшӗсем ҫыпӑҫрӗҫ ҫамка. Сӗлкӗшӗсем ҫыпӑҫрӗҫ ҫамка. Шӑса ил-ха аннесем шурту тӑрупа, ох, ҫӑлса юл-ха аттесем Ҫӑлса юл-ха аттесем Шӑлса илме аннене те шурту тӑри ҫук, ох, ҫӑлса юлма аттен те мулӗ ҫук. Ҫӑлса юлма аттен те мулӗ ҫук. Хӗрлӗ хӗвел хӗрелсе ай тухнӑ чух, ох, хӗрлӗ чаршав карса та чарас ҫук. Хӗрлӗ чаршав карса та чарас ҫук. Военкомат повестка парса ярсан, ох, атте-анне тытса та чарас ҫук. Атте-анне тытса та чарас ҫук. Ҫапла юрласа вӑрҫа кайнӑ Голливудра салтака каяҫҫӗ ҫамрӑк каччӑсем. Чӑнах та военкомат тенӗ сӑмахран хӑй вӑхӑтӗнче, тен, халӗ те хӑшӗ-пӗрисем кӑштах хӑракалаҫҫӗ. Темшӗн ҫавӑн пек пурин те салтакра пулса курмалла тесе калаҫҫӗ. Ку вӑл тӗрӗс, эпӗ килӗшетӗп. Анчах та Пӑва районӗнчи Пӳркел шкулӗнче вӗренекенсене ку сӑмах пӗртте хӑратмасть. Атьӑр-ха, каччӑсем тухӑр сцена ҫине. Алӑ ҫупатпӑр. Вӗсем пӗри тепринчен маттур, пултаруллӑ, яштака. Тархасшӑн, сцена сирӗн, сире сӑмах. Эх, каяп, каяп, Пӑва районӗ Пӳркел шкулӗнчи вӗренекенсем харсӑр та маттур вӗсем. Иккӗшӗ юрлаҫҫӗ. Типултӑр. Китлӗр теҫҫӗ, капут теҫҫӗ. Каччи тата куртӑрмелле купӑсне турткалать, урисем анчах курнаҫҫӗ. Тепӗр хут алчӑпа пӗр маттур. Пӳркелсем, ялсенче. Иккӗмӗш Аксу та Аксу теҫҫӗ. Эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх, Тутар Республикинче Аксу темиҫе те пур. Аксу районӗнче анчах мар, ҫавӑн пекех Ҫӗпрел районӗнчи Аслӑ Аксу ялӗ те пур. Унтан пирмата паян Степан Унисков васкаса ҫитрӗ тархасшӑн. Степа, кунталла тух-ха. Шанатӑп, Атӑлӑн сылтӑм енче пурӑнакан аксусем те, Кама лешӗнче аксусем те пурте маттур. Степан Унисков. Ҫарӑмсан районӗнчи Вӑтӑр Юман кереметрен килнӗ пултаруллӑ Ольга Сурикова. Ӗнер пӗрле ҫӳренӗ йӗкӗтсем Паян тухаҫҫӗ чикӗ хуралне. Анманӑр вӗсене чипер хӗрсем, Ҫыру ҫырса мар салтаксем патне. Анманӑр вӗсене чипер хӗрсем, Ҫыру ҫырса мар салтаксем патне. Ҫул тӳпере хываҫҫӗ ҫӗн йӗрсем, Анаҫҫӗ таран тинӗсӗн тӗпне. Юратӑр вӗсене чипер хӗрсем, Ҫыру ҫырса мар салтаксем патне. Юратӑр вӗсене чипер хӗрсем, Ҫыру ҫырса пар салтаксем патне. Ырӑҫпелле пыраҫҫӗ ӳстерсе, Ҫарти яшсем ҫӗршывӑн хӑватне. Ан манӑр вӗсене чипер хӗрсем, Ҫыру ҫырса. пек ҫивӗч саслӑ хӗрсене илсессӗн кашни салтак чӗрийӗ ирӗлсе кайӗ ӗнтӗ. Куратӑр пулӗ пирӗн черетлӗ артистсем те хатӗрленеҫҫӗ. Кусем вара Аксу районӗнчи Аслӑ Сӗнчел ялӗнче йӗркеленнӗ Сӗнчел вокал ушкӑнӗ. Илемлӗх ертӳҫи Сергей Петрович Крайнов. Тархасшӑн, артистсем, сире сцена кӗсӗретпӗр алӑ ҫупса. Патшалӑха та юрӑхлӑ ҫын пулнӑ, чипер кайса чипер килмелле пултӑр. Аслисене итле, ҫамрӑксемпе юлташлӑ пул. Хамӑн хӗресе парса ярам сана, килсен мана ман ҫине ҫапла ҫакмалла пултӑр. Лайӑх лайӑх илмелле пултӑр. Ну, мӑнукӑм, сана та шӑпа тухрӗ салтака кайма. Ҫавӑнпа та каяс ҫулу, килес ҫулу ҫатма пек такӑр пултӑр. Эпӗ ватӑлтӑм та тӳпелен. Киле сывӑ килсе тирпейлемелле пултӑр. Пехил сана. Акӑ сана пехиллесе укҫа парать. Ҫак укҫана вара каялла илсе килсе пар пире. Ваттисем те килеҫҫӗ, иртӗр, иртӗр. Ҫамрӑксем та кунта илсе килеҫҫӗ. Малтан асанне хапхисен асли парнелет, сехре сӑмах парать. Ну, халь салтак юррине юрла. Вӗҫтердем, вӗҫтердем те шура тутра. Эх, вӗҫсе юлчӗ шура каю ҫине. Эх, вӗҫсе юлчӗ шура каю. Пире аннӳпе аттӳне манса ан кай, пирӗн ята ан яр. Сан пек Турӑпа пӗрле кайса служить туса килмелле пултӑр, сыхласа тӑмалла пултӑр. Асаттӳ те ҫак пӗрле сыхланӑ, эпир те сыхланӑ. Сана та ҫак пек вара лайӑх кайса килмелле пултӑр. Ҫак тӑвансемпе вара сана ҫакӑнта сӗтел хушшинче кӗтсе илмелле пултӑр. Тӑвансем, атӑр шыв куркине сӑра ӗҫтерӗр-ха, давай. Эсӗр мӗн тӑвӑр? Ҫу ҫулӗпе килмелле пултӑр. Ҫулӑ такӑр пултӑр. Пире килсе ҫак хӑнасемпе кӗтсе илме пурӑсӑлӑх хатӗр. Сирӗн Синчей фольклор ушкӑн пулчӗ. Действительно, чуваши очень гостеприимный народ. Даже в армию, на войну они провожают с хлебом, с солью. Некрут йӑли-йӗркин тӗп палли салтака кайиччен каччӑ ҫӑкӑр чӗлли касса хӑварнӑ. Ку вӑл пур чӑвашсен те упранса юлнӑ. Пӗрисем чӗлле турӑш умне хураҫҫӗ, хӑшӗсем никрута пӗрле илсе килмелле пултӑр тесе ҫара парса яраҫҫӗ. Паллах, йӑл-йӗркисем чылай. Мӗнле калаҫҫӗ, ҫӗр хут итличчен пӗр хут кур. Ҫӗр чӗтретсе Ҫарӑмсан районӗнчи Акрельсем килсе ҫитрӗҫ. Хавас фольклор ансамблӗ. Киле-ха, киле, киле. анне. Ҫак алшӑллӑ сана каялла килелле таврӑнма пулӑштӑр. Ывӑлӑм, тур ҫыннинчен таҫта тарса хӑвараймӑн. Паян сана хамӑртан уйӑрмаллах пулать. Эх, ҫӳлти Турӑ! Пирӗн ывӑлӑма инкек-синкекрен сыхла, упра. Тӑшман пулни ан пул, вӑй ҫук тесе намӑса ан юл. Улӑп пек паттӑр вӑйна кӑтарт, тӑшмана ҫӗр ҫинчен ҫухат. Ывӑлӑм, сӗт ҫулӗпе кайса ҫу ҫулӗпе килмелле пултӑр. Пурнӑҫ кун-ҫулӗ сурпан пек вӑрӑм пултӑр. Вася, ватӑ аҫупа аннӳне чыслав пытарма пулӑшсан эрех сана пехил ачам. Пехил сана, ывӑлӑм, пехил. Пирӗн пил пехил. Мӑнукӑм, халӗ санӑн, халӗ санӑн пушӑ валса иртнӗ килтен кайма вӑхӑт ӗнтӗ. Уйрӑлу сӑмахӗсене калама ан ман. Турӑпа пӗрле кайса сурӑху пӗрле кил. Атту-аннӳ ятне ан яр. Чӑваш ятне ҫӳлте кайса тытса пыр. Каяс ҫулунта, таврӑнас ҫулунта такӑр пултӑр. Акӑ сана мӑнукӑм мантан пеккеллӗ укҫи. Чипер кайса кил. Салтак пулман, нуша курман, ҫара кайман, арҫын пулман теҫҫӗ те, аттемҫӗм, аннемҫӗм, сиртен уйрӑлас вӑхӑт ҫитрӗ. Каялла ырӑ-сывӑ таврӑнма Турӑ пулӑштӑрах мана. Ҫапла пултӑр. Чипер юлӑнтӑр, мана манса ан кай. Эпӗ каялла таврӑнасса кӗтсех тӑр. Ан тӑрӑшӑр. Чипер ҫаврӑнса. Самый массовый номер, но, как мы знаем, зачастую наши берут не числом, а умением. Еще выше. Самый высокий артист, как я, готовится к выступлению. Так. Тарашан, сирӗн, сирӗн умӑрта халӗ вара Аксу районӗнчи Саврӑшпуҫӗнчен килнӗ Эдуард Ильин. Сивӗ ҫумӑр ӳкетчӗ ҫӳлете, Кӗрхи пысӑк выртатчӗ ялта. Инҫене кайма тухрӑм килтен, Салтак ҫулӗ выртатчӗ умра. Юлташсем юрӑсем юрласа, Манпа пычӗҫ ялан тухиччен. Тапса кайрӗ чӗре хурланса, Салтака кайрӑм халь пӗччен, пӗр пӗччен. Тапса кайрӗ чӗре хурланса, Ялан урама тухнӑ чух, Килте макӑрса, Чӗрери пӑлхава чарма ҫук. Куҫсемпе ыталарӑм яла, Машина хускалса кайиччен, Пӑхса пытӑм пӗрмай каялла, Тӑван ял пурӑнми пуличчен, Тӑван ялтӑма киле чипер юл. Ик ҫултан тӗл пулӑпӑр каллех, Пулӗҫ ман выртсассӑн та ҫул. Киле таврӑнам пурпӗрех, пурпӗрех. Тапса кайрӗ чӗре хурланса, Капкаран урама тухнӑ чух, Килте юлчӗ анне макӑрса, Чӗрери пӑлхава чарма ҫук. Хура вӑрман урлӑ каҫнӑ чухне Куррӑм ҫулҫи ӳкрӗллӗ пуҫҫине. Куррӑм ҫулҫи ӳкрӗллӗ пуҫҫине. Ун ҫиччӗ пулса хай ҫитсессӗн Салтак нуши ӳкрӗллӗ пуҫҫине. Салтак нуши ӳкрӗллӗ пуҫҫине. Тапса кайрӗ чӗре хурланса, Капкаран урама тухнӑ чух, Килте юлчӗ анне макӑрса, Чӗрери пӑлхава чарма ҫук. Тапса кайрӗ чӗре хурланса, Капкаран урама тухнӑ чух, Килте юлчӗ анне макӑрса, Чӗрери пӑлхава Ҫапла, Микрут юррисенче хурлӑх, тунсӑх, каяс килмест теҫҫӗ пулсан та хӑйсен тивӗҫне пурнӑҫламаллине салтаксем пурте лайӑх ӑнланнӑ. Ашшӗ-амӑшӗ пил панӑ чухне ахальтен мар салтака кайма юрӑхлӑ пулнине аван тесе пурте лайӑх калаҫҫӗ. Хаклӑ кураканӑмӑрсем, сирӗн умӑрта халӗ пирӗн юлашки конкурсант Нурлат районӗнчи Якуркелӗнчи Шӳлкеме фольклор ушкӑнӗ ертӳҫи Анатолий Викторович Трофимов. Тӑвӑлӑн алӑ ҫупса кӗтсе илетпӗр. Кай кунтан, ан вӗҫертме мана! Мӗн каларам, кай кунтан, эпӗ аннене каласа парам. Мӗншӗн хӑраса эсӗ тата ҫапса тӑри? Ан ҫавӑрса, ах, сӗвӗрнӗ кӑларамана. Писне, писне, ах, мӗнле кӑпӑшка! Хӑварса писне епле! Ах, пӗҫерет тата. Тути те тутлӑ пуль-ха. Часах мӑшӑрпа ывӑлта таврӑнна ҫапатланӑпӑр. Анне, анне, Ах, ывӑлта таврӑнчӗ. Мана повестка пачӗ, салтака илсе каяҫҫӗ. Повестка салтака. Епле вара? Палюк хуҫана илсе каяҫҫӗ. Ыран. Ырана килсе каяҫҫӗ вӑл. Ахмӑшӗ яраса Анне, лӑплан-ха. Сан Мӗне лӑплан ӗнтӗ, ывӑлӑм. Аҫуна таврӑнаймарӗ вӗт-ха Мӗн шалатӑр-ха? Ҫтаппан итле-ха, итле. Ывӑла Ванюка салтака илсе каяҫҫӗ. Пӑх-ха повестка Лӑплан, лӑплан. Салтака юрӑхлӑ пулни лайӑх вӑл. Лайӑх халех мар пуль терӗм вӗт-ха. Ырана килсе каяҫҫӗ Ҫтаппан кай-ха, кӳршӗ ашшӗ сана Пурте килчӗр. Ванюк эсӗ те, юлташӗ сана, тусӗ сана эпӗ пурне те эпӗ пурте килчӗр. Пурне те пӗринчи пек, пӗрне те манса ан хӑвар. Тӑвӑр Эпир аттепе аннерен улттӑн ҫуралса пӗр килте ӳснӗ. Салтака юрӑхлӑ пулнӑ, салтак ҫарӗнче тӑван ҫӗршыва сыхланӑ. Тӗрӗслӗхӗн тӑван яла анне атте патне таврӑннӑ. Эсӗ те ҫӗнӗ ачам, чиперех. Йӗркепе тӑван ҫӗршыва сыхла, аҫупа аннӳн питне ан кӗрет. Ванюк, атя, ывӑлу, ывӑл ача ҫуралсан, Эпӗ аслашшӗпе калас тес-ха сана, пехиллес тес. Кашни сӑмахне астуса пӗрне Салтака юрӑхлӑ пулсан, салтакра пулсан, лайӑх салтака илеҫҫӗ. Пули кайсан вара темскерсене Хисеплӗ кун ҫитрӗ вӗт, хисеплӗ Раҫҫей шарне килӗшӳ пултӑм. Аля мана ҫырса юрса ҫырса, юрса ҫырса, уйрӑлӑ. Салтак пурнӑҫне пурӑнма кӗтнӗ. Салтак пурнӑҫ мар. Да анне ҫук, аҫу та ҫук. Аҫупа аннӳ вырӑнче сан командирсем пулӗҫ. Вӗсене итлемелле. Сана пӗр пӗр сӑмах. Шалят Лайӑх. Салтак пурнӑҫне вырӑнче чипе тарма Ну, так. Пурнӑҫӗ нумай мар та. Так. Сӗнӗке мамантан кай. Кай, кай. Урма пӗрле. Сывлӑх пултӑр. Пурнӑҫра сывлӑх. Чӑн хаклӑ япала. Сывлӑх сана. юрататтӑм. Анасем ӑҫта эпӗ ака тума пулӑшнӑ. Сывӑ юлӑр пурте! Нурлат районӗнчи Якуркелӗнчи Ҫӳлкеме фольклор ушкӑн сирӗн умӑрта пулчӗ. Тепӗр хут Атӑркайпӑрсем сасӑра пӗр хыттӑн алӑ ҫупса маттурсем тем тесен те. Мӗнех, хисеплӗ кураканӑмӑрсем, ҫакӑнпала Никрут юрри республикӑри пӗрремӗш конкурсӑн тӗп пайӗ вӗҫленчӗ. Халӗ пирӗн хисеплӗ жюри кӑштах ӗҫлеме тивет сирӗн. Итак, дорогие друзья, на этом конкурсная программа первого республиканского конкурса чувашских рекрутских песен «Некрут Юрри» подошел к концу. Жюри сейчас удаляется на подведение итогов. Буквально через несколько минут мы узнаем, кто же победил в этом самобытном конкурсе. Хисеплӗ юлташсем, пирӗн программа вара малалла пырать. Эпир сирӗнпеле сыв пуллашмастпӑр. Чӑнах та паян Хусанта ҫав тери пысӑк пӗлтерӗшлӗ уяв. Пулӑм. Пирӗн халӑх ӗлӗкхи йӑла-йӗркене упраса пурӑнни вӑл ҫав тери пӗлтерӗшлӗ. Анчах унран та пысӑкрах пӗлтерӗшлӗрех япала вӑл хальхи ҫамрӑксем патриотла юрӑсем юрлама пултарни, ҫырни ҫамрӑксене Тӑван ҫӗршыва юратма вӗрентни. Питӗ кӑмӑллӑ Тутарстан ҫӗрӗ ҫинче те ҫавӑн пек маттур та хастар хӗрсемпеле каччӑсем сахал мар. Эпӗ пӗлекен ушкӑн шӑпах ҫавӑн пек те. Вӗсене никампа та танлаштараймастӑн. Вӗсен репертуарӗнче ҫулсеренех Шӑпах патриотла юрӑсем хушӑнса та хушӑнса пыраҫҫӗ. Паллах ӗнтӗ эсир ӑнланса илтӗр, сирӗн ума халӗ тухма хатӗрленет. Тутарстанра анчах мар, кӳршӗллӗ регионсенче те палӑрнӑ ушкӑн. Тархасшӑн, кӗсьелетпӗр сирӗн умӑрта Хусан чӑвашӗсем. Ушкӑн тата унӑн ертӳҫи Алексей Наумов. Салам, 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 чӑвашсенчен салам. Салам, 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 Хусансенчен салам. Салам, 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 чӑвашсенчен салам. Салам, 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 Хусансенчен салам. Салам, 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 Хусансенчен салам. Эп туятӑп сан ӑшӑ чунна. Эп сисетӗп хаваслӑ куна. Мӗншӗн эс ялан пӑрӑнан манран? Ҫӑлтӑр куҫӑм хура курӑкан. Мӗншӗн эс ялан пӑрӑнан манран? Ҫӑлтӑр куҫӑм хура курӑкан. Кӳрентерме сире куҫпа ҫутӑ кун пек умӑнта тӑрам. Кӗтмен чухне ҫумӑр ҫусан пуҫу ҫине асамат карам. Юрла ялан чун-чун-чун, ҫӳлте ҫӳле вӗҫ, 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 мӑшӑр ҫунатӑ ваш, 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 ку юрату чӑн, чӑн, чӑн. Юрла ялан чун-чун-чун, ҫӳлте ҫӳле вӗҫ, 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 мӑшӑр ҫунатӑ ваш, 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 ку юрату чӑн, чӑн, чӑн. Настал тот самый волнительный момент оглашения итогов первого республиканского конкурса рекрутских песен «Некрут Юрри». Итак, мы начинаем. Я с удовольствием на эту сцену приглашаю председателя жюри, председателя Чувашского национального культурного центра города Казани Валерия Анатольевича Казакова. Под ваши аплодисменты. Самое главное, хочу сказать огромное спасибо, самые добрые слова участникам нашего конкурса, организаторам нашего конкурса и, конечно же, вам, нашим гостям. Дорогие друзья, и последний. Ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Итак, Валерий Анатольевич, с вашего разрешения я начну оглашать список лауреатов и победителей конкурса. Благодарность за участие вручается танцевальному коллективу мальчиков из села Старое Ильмово, Черемшанский район. Наши будущие защитники, аплодисменты. И спасибо за участие еще раз. За уникальную жанровую находку дипломом третьей степени награждается Геннадий Ендеряков, Нурлатский район. Также за уникальную жанровую находку дипломом второй степени награждается Венера Носкова, Новошешминский район. У меня скорость постоянно. Ну и диплом первой степени в номинации за уникальную жанровую находку получает Эдуард Ильин, Аксубаевский район. Спасибо, Валерий Анатольевич. Ну а сейчас на сцену приглашается старейшина Чувашского центра города Казани, заслуженный зоотехник Российской Федерации Виктор Никифорович Егоров. Под ваши бурные аплодисменты. Номинации за яркое сольное исполнение дипломом третьей степени награждается Валерий Морозов, Буинский район. Дружнее, дружнее, итак, поздравляем! Также в номинации за яркое сольное исполнение дипломом второй степени награждается Степан Унисков, Дрожжановский район. Ну и диплом победителя в этой номинации за яркое сольное исполнение вручается Ольге Суриковой, Черемшанский район. Спасибо. И вам спасибо огромное, Виктор Никифорович. Еще раз аплодисменты уважаемому ветерану. Огромное спасибо. А мы на сцену приглашаем генерала-лейтенанта авиации ФСБ России. Он сегодня у нас в гостях. Почетный гость Александр Константинович Дубасов. Массовости, которая была присуща вот этим, и этот период так и называли, проводы, период проводов в армию. Все танцевали, солдатам, ну еще пока не солдатам, призывникам, наказы, которые они, конечно, исполняли. Девчонки плакали, ждали, ну вот все, что вот было тут показано, и это было. Поэтому спасибо, это есть один из элементов, из элементов того, что традиции живы, а коли традиции в народе живы, то этот народ, он, ну, не знаю, тут может грубовато так сказать, он не умрет. И он будет жить вечно, и он непобедим. Я долго говорю, но и еще хочу сказать, вот здесь присутствующим ветеранам, вот, которые пережили годы той большой войны, уже 70 лет, уже их осталось совсем мало. Но я хочу сказать и тем, кто особенно вот, ну, и живет, и кто погиб, и кого нет, спасибо, и мы все должны это осознавать, спасибо за то, что они дали возможность выжить нашим родителям, ну вот в частности моим, дали возможность родить вот нас всех, вот меня, дали возможность мне отслужить, стать, неважно там, генералом или как, родить своих детей. Ведь если бы не вот они, эти ветераны, то ну, мы, наверное, может быть, об этом и не говорили здесь. Огромное вам спасибо и низкий вам поклон. Спасибо. Ну, а мы продолжаем. Итак, в номинацию за драматургию традиционного действа дипломом второй степени награждается мужской коллектив исполнителей Щармас Ял, Тетюшский район. За драматургию традиционного действа дипломом первой степени награждается вокальная группа «Родничок», Дрожжановский район. Спасибо. Еще раз аплодисменты лауреатам и победителям. И вам огромное спасибо, Александр Константинович. Спасибо. Спасибо. А сейчас на сцену я с удовольствием приглашаю директора студии «Мисс Татарстан» и конкурса «Чуваш Пиги» Сильвию Николаевну Чаркину. Салам, хисеплӗ тӑвансем! Сире пурсӑра та ҫак паянхи хитре уявпа саламлатӑп. Коллективсене ӑшӑ сӑмахсем калас килет. Пӑхса лартӑмӑр та паян тӗлӗнсе, савӑнса, мухтанса лартӑмӑр сирӗнпе. Костюмсем хитре, юрӑсем маттур, постановкӑсем питӗ йӗркеллӗ. Мӗн чухлӗ реквизит питӗ лайӑх. Авалхи япаласене усӑ курса руководительсене пуҫ тайса тав сӑмахӗ калас килет. Ҫак номинацире саламлама хатӗр. Итак, за оригинальность сценического воплощения традиционного обряда дипломом второй степени награждается фольклорный ансамбль «Шелгуш», Дрожжановский район. И диплом победителя в номинации за оригинальность сценического воплощения традиционного обряда получает фольклорный ансамбль «Шүлгеме», Нурматский район. Спасибо, Сильвия Николаевна. Ну а далее для церемонии награждения приглашается певец и композитор, лидер группы «Казанские чуваши» Алексей Наумов. Итак, дорогие друзья, номинация за патриотический дух в исполнительском мастерстве. В этой номинации дипломом второй степени награждается вокальный коллектив «Сенджель», Аксубаевский район. За патриотический дух в исполнительском мастерстве и диплом первой степени получает фольклорный ансамбль «Хавас», Черемшанский район. Спасибо. Спасибо, Алексей. Ну а сейчас для церемонии награждения приглашается главный редактор республиканской газеты «Сувар» Константин Анатольевич Малышев. Под ваши аплодисменты. Эсир пӗлетӗр-и? Ку конкурс вӑл Сувар хаҫат редакцийӗнче ҫуралчӗ. Пӗлекенсем пӗлеҫҫӗ. Пӗлетӗр-мӗшӗ? Эпир кӑҫал хамӑрӑн асатте, ну, вӑрҫӑра ҫухалнӑ асаттен йӗрне тупрӑмӑр. Ҫавӑнпа та ҫак мӗне конкурса, ҫак мероприятие ман ҫак вилнисене, то есть пирӗн, пирӗн пуласлӑхшӑн пуҫӗсене хунисене халаллас килет. Тавтапуҫ сире килнӗшӗн, хутшӑннӑшӑн. За самобытность программы диплом лауреата второй степени вручается вокальной группе Бюргановской средней школы Буинский район. Поздравляем! Ну и первое место в номинации за самобытность программы под ваши аплодисменты получает вокальный коллектив «Шанджик», Аксубаевский район. Спасибо. Спасибо, Константин. Ну и самая главная номинация Гран-при. Прежде чем озвучить обладателей главной премии, я на сцену приглашаю генерального спонсора сегодняшнего праздника, президента Чувашского землячества города Казани Александра Николаевича Саиткина. Хаклӑ хӑнасем, хаклӑ исполнительсем, сире пурне те хам ятран та саламласшӑн. Паян на самом деле пысӑк уяв пулчӗ. Паянхи кун первый блин вырӑсла каласшӑн никому пулчӗ. Пурин ҫак пысӑк уяв пуҫланнӑ ятӗпе саламлатӑп. Ҫак уяв ытти ҫул та тата та ҫав тата та масштабӗ аталанса пытӑр, участниксем вӑйланса пыччӑр, призсем ӳссе пыччӑр. Пурне те саламлатпӑр. Ҫапла пулӑр, пӗрле пулар, чӑваш пулар, пӗрле пулар. Ну и так, дорогие друзья, за высокое исполнительское мастерство и воздевание воинской доблести, славы и мужества Гран-при первого республиканского конкурса исполнителей чувашских рекрутских песен вручается фольклорному ансамблю «Хавас» Черемшанский район, село Акиреево. Ну что ж, дорогие друзья, не уходите, пожалуйста. Может быть, во-первых, мы сейчас приглашаем коллектив, который получил гран-при, дорогие друзья, на сцену. Весь коллектив. Это все-таки исторический момент, очень важно. Мы еще раз поздравляем. Итак, на сцене обладатели гран-при первого республиканского конкурса рекрутских песен Никрут Юрий. Общая фотография на память. Все бурно аплодируют. И если даже можно сыграть на... Играем? Обязательно играем. Это будет своего рода финал. Красивая точка сегодняшнего мероприятия. Пока аплодисменты, пока фотографии, пока расчеток, гран-при. Вӗр-ҫӗнӗ купӑс, шӑна та хальлӗхе ларман. Вӑйлӑ кӑна калать. Так. Ҫапла вара. Пӗр ҫаврӑм юрӑ паянхи ҫӗнтерӳҫӗсенчен тархасшӑн яра парӑр. Итак, новых побед ҫӗнӗ ҫитӗнӳ юлташсем. Тепӗр хут ирӗк парсамӑр халӗ ҫак сцена ҫине мӗнпур жюрине. Мы сейчас приглашаем уже всех членов жюри на эту сцену. Пожалуйста, пожалуйста. И всех участников конкурса на эту сцену. Все-все участники конкурса и члены жюри. Приглашаем вас на эту сцену для общей фотографии. С той стороны сними. Нет ни хрена. Эпир вара тепӗр хут пурне те паянхи чӑваш чӗлхин кунӗ ячӗпеле Ҫывхарса килекен Ҫӗнтерӳ кунӗ ячӗпеле чунтан саламлатпӑр. Пурин те ӗмӗтленнисем пурнӑҫланччӑр, тӗллевӗсем пысӑк пулччӑр. Юрлас килтӗр, ташлас килтӗр, яланах мирлӗ тӳпе пултӑр пирӗн ҫӗр ҫинче. Уяв ячӗпеле пӗрремӗш Никрут юрри конкурс вӗҫленчӗ. Саламлатпӑр пурне те!